Pernahkah kamu merasa seolah dunia ini penuh dengan orang-orang yang hobi menjatuhkanmu? Bukan karena kamu salah, bukan karena kamu lemah, tapi justru karena kamu punya sesuatu yang mereka tidak punya. Cahaya, potensi, dan keberanian untuk melangkah lebih jauh. Coba renungkan sejenak. Setiap kali kamu mulai melangkah, selalu ada suara yang berbisik, dia itu nggak akan bisa. Setiap kali kamu berusaha bangkit, ada orang yang tertawa sinis. Ngapain capek-capek, ujung-ujungnya gagal juga. Dan setiap kali kamu berhasil, ada yang langsung mencari celah untuk meremehkan. Paling juga cuma kebetulan. Kamu tahu siapa mereka? Mereka bukan musuh dari luar. Mereka seringkali justru orang terdekatmu. Bisa jadi temanmu, keluargamu, bahkan orang yang mengaku peduli padamu. Mereka tidak tahan melihatmu tumbuh, karena semakin tinggi kamu berdiri, semakin jelas terlihat betapa kecilnya mereka. Ingat, orang yang sibuk menjatuhkanmu sebenarnya sedang berbicara tentang dirinya sendiri. Mereka sedang menumpahkan ketakutannya, rasa iri, dan kegagalannya ke dalam hidupmu. Mereka tidak menyerangmu karena kamu lemah, tetapi justru karena kamu kuat. Kalau kamu benar-benar tidak berarti, kalau kamu benar-benar bukan siapa-siapa, untuk apa mereka repot-repot menjatuhkanmu? Mereka hanya menjatuhkan orang yang lebih tinggi dari mereka. Mereka hanya mengkritik orang yang sudah melangkah lebih jauh. Dan mereka hanya menyerang orang yang sebenarnya diam-diam mereka takuti. Sekarang tanyakan pada dirimu, apakah kamu mau terus terikat dengan kata-kata mereka? Apakah kamu mau membiarkan hidupmu dikendalikan oleh mulut-mulut yang tidak pernah puas? Atau kamu memilih untuk berdiri lebih tegak, lebih kuat, dan membalas mereka dengan cara yang paling menyakitkan, dengan keberhasilanmu? Di video ini, aku akan bongkar 5 balasan psikologis yang akan membuat orang-orang yang selalu menjatuhkanmu terdiam. Balasan yang tidak butuh teriakan, tidak butuh amarah, tapi justru membuat mereka kewalahan menghadapi ketenangan dan ketegasanmu. Kalau kamu siap, mari kita mulai. Langkah yang pertama, tetap tenang, jangan bereaksi emosional. Kebanyakan orang ketika dijatuhkan, langsung terpancing emosinya. Ada yang marah, ada yang membalas dengan kata-kata lebih pedas, ada yang tersulut hingga tidak bisa mengendalikan diri. Dan disitulah letak kesalahan fatalnya. Karena begini, orang yang menjatuhkanmu tidak selalu ingin menang dalam argumen. Tujuan utama mereka adalah membuatmu kehilangan kendali. Mereka ingin melihatmu pecah, ingin melihatmu gagal mengendalikan diri. Dan saat kamu terpancing, mereka sudah berhasil. Bayangkan begini, ada orang bicara buruk tentangmu di depan umum. Kalau kamu langsung meledak, siapa yang terlihat buruk? Kamu atau dia? Kalau kamu berteriak, siapa yang tampak tidak dewasa? Kamu atau dia? Itulah permainan psikologis yang mereka mainkan. Makanya diam dan tenang adalah senjata paling mematikan. Tenang itu bukan berarti lemah. Justru sebaliknya, tenang adalah bukti bahwa kamu punya kendali penuh atas dirimu. Dan orang yang mampu mengendalikan dirinya selalu lebih kuat daripada orang yang hanya pandai melempar kata-kata. Sekarang coba bayangkan 2 adegan ini. Adegan pertama, seseorang menjatuhkanmu dengan kata-kata kasar, dan kamu langsung marah, membalas dengan suara tinggi. Orang-orang sekitar, mereka melihat 2 orang bertengkar dan tidak peduli siapa yang benar. Keduanya sama-sama tampak buruk. Adegan kedua, seseorang menjatuhkanmu, tapi kamu hanya tersenyum, tenang, dan tidak terprovokasi sedikit pun. Orang-orang sekitar, mereka akan melihatmu lebih berkelas, lebih dewasa, lebih kuat. Dan orang yang menjatuhkanmu, dia akan terlihat konyol,
Itulah psikologi dasar manusia. Semakin kamu tenang, semakin orang lain kehilangan kontrol atas dirimu. Tenang itu seperti cermin. Saat mereka berusaha memantulkan amarahnya ke dirimu, yang mereka temukan hanyalah wajah mereka sendiri. Mereka menyerang, tapi serangannya kembali pada dirinya. Lalu mungkin kamu bertanya, kalau aku diam saja, apa mereka tidak semakin menjadi-jadi? Jawabannya sederhana, biarkan mereka menjadi-jadi. Karena semakin mereka keras menjatuhkanmu, semakin jelas terlihat siapa sebenarnya yang bermasalah. Dan semakin kamu tenang, semakin kuat auramu di mata orang lain. Ingat, ada perbedaan besar antara diam karena takut dan diam karena berkelas. Diam karena takut membuatmu terlihat lemah, tapi diam karena kamu mampu, itu membuatmu tampak seperti gunung, kokoh, tidak goyah, dan tidak bisa dipindahkan hanya dengan kata-kata. Itulah mengapa langkah pertama dalam menghadapi orang yang selalu menjatuhkanmu adalah menguasai dirimu sendiri. Tenang adalah bentuk perlawanan yang halus tapi mematikan. Karena orang yang ingin menjatuhkanmu tidak bisa melawan sesuatu yang tidak bereaksi. Bagaimana caranya mereka bisa menghancurkanmu kalau kamu tidak memberi celah sedikit pun dari emosimu? Jadi mulai sekarang, ketika ada orang yang meremehkanmu, merendahkanmu, atau berusaha menjatuhkanmu, jangan buru-buru marah. Tarik napas, tatap matanya, dan tunjukkan dengan ketenanganmu bahwa kata-katanya tidak punya kuasa atas dirimu. Percayalah, itu akan membuat mereka lebih sakit daripada ribuan kata-kata balasan. Karena senjata paling berbahaya bukanlah amarahmu, tapi ketenanganmu. Dan orang yang selalu menjatuhkanmu tidak pernah siap menghadapi itu. Langkah kedua, balas dengan senyum atau diam. Tahukah kamu, ada satu hal yang lebih menyakitkan daripada balasan kata-kata pedas. Bukan teriakan, bukan makian, tapi justru sebuah senyum. Ya, sebuah senyum kecil, tenang, dan penuh keyakinan. Itu bisa melumpuhkan orang yang berusaha menjatuhkanmu. Kenapa? Karena senyum punya bahasa yang tidak bisa dipahami oleh orang yang hatinya dipenuhi kebencian. Ketika mereka menyerangmu dengan kata-kata kasar, mereka berharap kamu hancur, kamu marah, kamu terpancing. Tapi saat yang mereka dapat hanyalah senyum tenang darimu, seolah-olah kata-kata mereka tidak punya arti apapun. Disitulah mereka merasa kalah. Bayangkan situasinya, ada orang menghinamu di depan banyak orang. Orang-orang menunggu reaksimu, menunggu ledakanmu. Tapi kamu hanya menatapnya sebentar, lalu tersenyum tipis dan diam. Apa yang terjadi? Suasana langsung berubah. Kamu tidak jatuh ke dalam permainan mereka. Justru mereka sendiri yang terlihat seperti badut, berteriak-teriak sendirian tanpa lawan yang mau merespon. Itulah kekuatan senyum dan diam. Dua hal sederhana, tapi punya daya hancur luar biasa. Dan jangan salah, diam itu bukan pasif. Diam itu strategi. Diam itu menunjukkan bahwa kamu tidak butuh energi untuk membalas. Diam itu membuat mereka bingung. Kenapa dia nggak marah? Kenapa dia nggak bereaksi? Apa dia meremehkanku? Apa dia lebih kuat dariku? Semua pertanyaan itu akan menghantui pikiran mereka jauh lebih lama daripada kalau kamu membalas dengan marah. Senyum dan diam adalah kombinasi mematikan. Senyum membuatmu tampak berkelas, tidak tergoyahkan. Diam membuatmu tampak misterius, tidak bisa ditebak. Dan orang yang menjatuhkanmu benci sekali dengan sesuatu yang tidak bisa mereka kendalikan. Kalau kamu melawan dengan kata-kata, mereka masih bisa mencari celah. Kalau kamu melawan dengan amarah, mereka sudah menang. Tapi kalau kamu melawan dengan senyum dan diam, mereka kehabisan senjata. Mungkin sebagian dari kalian berpikir, tapi kalau aku diam, bukankah itu tanda aku kalah? Tidak. Justru diam itu tanda bahwa kamu sudah menang.
bahkan sebelum pertempuran dimulai, karena tujuan mereka adalah mengendalikanmu. Dan saat kamu tidak bereaksi, kendali itu tetap ada di tanganmu. Ingat ini baik-baik, senyum itu bukan kelemahan. Itu adalah tamparan psikologis yang halus. Diam itu bukan menyerah, itu adalah strategi kemenangan yang tidak bisa mereka pahami. Maka ketika ada orang yang menjatuhkanmu, jangan buru-buru balas dengan kata-kata. Cukup tersenyum lalu diam. Biarkan mereka terjebak dalam kebisingan mulut mereka sendiri. Biarkan dunia melihat bahwa kamu tidak sedang bertarung dengan mereka, karena levelmu sudah jauh di atas mereka. Dan percaya atau tidak, semakin sering kamu membalas dengan senyum dan diam, semakin besar kuasa yang kamu miliki. Karena pada akhirnya, yang bisa mengendalikan situasi bukanlah mereka dengan kata-katanya, tapi kamu dengan ketenanganmu. Langkah ketiga, ubah jadi motivasi. Sekarang, mari kita bicara jujur. Kalau ada orang yang selalu menjatuhkanmu, ada dua pilihan. Kamu biarkan kata-kata mereka meruntuhkanmu, atau kamu gunakan itu sebagai bahan bakar untuk melompat lebih tinggi. Dengarkan baik-baik, setiap hinaan, setiap cacian, setiap ejekan yang dilemparkan padamu bisa jadi racun atau bisa jadi vitamin. Semua tergantung bagaimana kamu menerimanya. Kalau kamu biarkan hatimu rapuh, kata-kata mereka akan menjadi racun yang melemahkan. Tapi kalau kamu punya jiwa yang tangguh, kata-kata yang sama bisa berubah jadi bahan bakar motivasi. Ingat pepatah, api yang sama yang bisa membakar juga bisa memberi cahaya. Begitu juga dengan cacian, bisa menghancurkanmu atau bisa membuatmu semakin menyala. Mari aku kasih contoh sederhana. Banyak orang sukses di dunia ini justru lahir dari kerikil-kerikil hinaan. Ada yang dibilang bodoh oleh gurunya, akhirnya jadi penemu besar. Ada yang ditertawakan karena mimpinya dianggap mustahil, akhirnya jadi pengusaha sukses. Ada yang diremehkan karena penampilannya, akhirnya jadi ikon dunia. Apa yang membedakan mereka dengan orang biasa? Mereka tidak menutup telinga dari ejekan. Mereka mendengarnya, mereka menyimpannya, tapi bukan untuk ditangisi. Mereka mengubahnya jadi amunisi. Begini cara kerjanya. Setiap kali ada orang yang bilang, "Kamu nggak bisa," kamu balas dalam hati, "Tonton aku." Setiap kali ada yang bilang, "Kamu nggak akan berhasil," kamu jawab dalam diri, "Aku akan buktikan." Setiap kali ada yang menertawakanmu, kamu jadikan itu bahan bakar untuk tertawa paling akhir. Itulah mentalitas pemenang. Mereka tidak sibuk melawan kata-kata dengan kata-kata. Mereka sibuk membangun tindakan nyata sampai dunia terpaksa mengakui. Sekarang pikirkan ini, kalau semua orang mendukungmu, kalau semua orang selalu memujimu, apa kamu akan punya tenaga untuk melompat lebih tinggi? Tidak, justru karena ada yang meremehkan, ada yang menjatuhkan, ada yang mencoba menghentikanmu. Disitulah kekuatanmu terbangun. Orang yang hidupnya penuh kenyamanan jarang sekali jadi legenda. Tapi orang yang hidupnya penuh tekanan, penuh hinaan, penuh tantangan, merekalah yang akhirnya menulis sejarah. Jadi mulai sekarang, jangan alergi pada orang yang menjatuhkanmu. Jangan buru-buru sakit hati ketika diremehkan. Senyumlah dalam hati, lalu katakan pada dirimu, "Terima kasih, kau baru saja memberiku tenaga tambahan." Ingat, dunia ini tidak butuh lebih banyak orang yang gampang tersinggung. Dunia butuh lebih banyak orang yang menjadikan hinaan sebagai pijakan. Dan kalau kamu bisa mengubah ejekan menjadi motivasi, kamu tidak hanya akan menang, kamu akan membuat mereka menyesal pernah meremehkanmu. Jadi jangan lagi buang energi untuk membalas kata-kata. Gunakan energimu untuk melangkah lebih jauh. Karena balasan paling menyakitkan bukanlah amarah, melainkan kesuksesan. Suksesmu nanti akan jadi jawaban paling keras bagi semua orang yang pernah mencoba menjatuhkanmu. Langkah keempat, jawab dengan fakta.
bukan emosi. Sekarang kita sampai pada balasan yang paling elegan, paling telak, dan paling membuat lawanmu tidak berkutik. Fakta begini, orang yang menjatuhkanmu biasanya hanya bersenjata omong kosong. Mereka melempar kata-kata, gosip, atau tuduhan. Tapi satu hal yang tidak bisa mereka lawan adalah realitas. Bayangkan ini, ada orang berkata, kamu nggak akan pernah sukses. Kalau kamu marah, kamu jatuh ke dalam perangkapnya. Kalau kamu membantah dengan kata-kata, itu hanya akan jadi debat tanpa ujung. Tapi, kalau kamu buktikan dengan hasil nyata, dengan kerja kerasmu, dengan pencapaianmu, dengan prestasimu, kata-kata mereka akan hancur dengan sendirinya. Inilah kebenaran pahitnya. Orang bisa berbohong dengan mulutnya. Orang bisa memutarbalikkan cerita. Orang bisa menjelek-jelekkanmu tanpa henti. Tapi tidak ada satupun dari mereka yang bisa melawan hasil nyata. Fakta adalah palu godam yang meremukkan semua omongan kosong. Contoh sederhana, bayangkan seseorang berkata, kamu nggak bisa jadi apa-apa. Tapi suatu hari kamu berdiri di panggung dengan penghargaan di tanganmu. Apa mereka masih bisa bilang kamu bukan siapa-siapa? Tidak. Karena dunia melihat bukti, bukan omongan. Atau ketika mereka berkata, bisnismu pasti gagal. Lalu beberapa tahun kemudian, usahamu berkembang pesat, memberi manfaat bagi banyak orang. Apa mereka masih bisa tertawa? Mungkin mereka akan mencoba, tapi dalam hatinya, mereka hancur. Karena fakta menampar lebih keras daripada 1000 kata. Di sini ada prinsip yang harus kamu pegang. Jangan terlalu sibuk membela diri dengan kata-kata. Jangan terlalu capek menjelaskan siapa dirimu. Biarkan hasil kerjamu yang berbicara. Orang bijak pernah berkata, jangan katakan pada orang apa mimpimu. Tunjukkan pada mereka hasil akhirnya. Karena pada akhirnya orang tidak peduli dengan argumenmu. Mereka hanya peduli dengan apa yang bisa kamu buktikan. Dan orang yang menjatuhkanmu, mereka paling takut pada itu. Mereka bisa meremehkan kata-katamu, tapi mereka tidak bisa meremehkan pencapaianmu. Sekarang bayangkan, bagaimana wajah orang yang dulu meremehkanmu. Ketika suatu hari mereka harus melihatmu berdiri tegak, sukses, kuat, dan diakui banyak orang. Apakah kamu perlu lagi membalas kata-kata mereka? Tidak. Kamu hanya perlu menatap mereka, tersenyum tipis, dan biarkan fakta bicara untukmu. Itulah seni balasan psikologis. Tidak perlu berisik, tidak perlu membuang tenaga dalam debat kosong. Cukup bekerja, cukup buktikan, cukup hadirkan hasil. Dan percayalah, fakta lebih menyakitkan daripada 1000 hinaan. Jadi mulai sekarang, setiap kali kamu dijatuhkan, jangan sibuk menjawab dengan emosi. Jawab dengan aksi, karena dunia tidak mengingat siapa yang paling keras berbicara, tapi siapa yang paling jelas hasilnya. Langkah kelima, tarik diri secara elegan. Ada kalanya, balasan paling menyakitkan bukan dengan kata-kata, bukan dengan amarah, bahkan bukan dengan bukti nyata. Balasan paling menyakitkan adalah saat kamu memilih untuk pergi. Ya, pergi. Menarik diri dari orang-orang yang hanya tahu cara menjatuhkanmu. Meninggalkan lingkaran yang hanya berisi racun. Dan melangkah ke arah yang lebih tinggi tanpa menoleh ke belakang. Kebanyakan orang salah kaprah. Mereka pikir bertahan di sekitar orang yang menjatuhkanmu adalah bentuk kekuatan. Mereka bilang, kalau kamu benar-benar kuat, hadapi mereka. Tapi tidak, bro. Kekuatan sejati bukan soal seberapa lama kamu bertahan di lingkungan yang meracuni jiwamu. Kekuatan sejati adalah ketika kamu cukup dewasa untuk berkata, aku tidak butuh ini. Aku layak berada di tempat yang lebih baik. Orang yang menjatuhkanmu itu ibarat jangkar. Mereka menahanmu di dasar, supaya kamu tidak bisa mengapung. Dan kamu bisa berusaha berenang sekuat tenaga. Tapi kalau jangkar itu tetap terikat di kakimu, kamu tidak akan pernah benar-benar naik ke permukaan.
Satu-satunya cara, lepaskan. Dan melepaskan bukan berarti kamu kalah. Melepaskan berarti kamu cerdas. Kamu tahu kapan harus bertarung dan kapan harus meninggalkan arena yang tidak sepadan. Coba bayangkan singa. Apakah singa akan membuang waktu melawan anjing yang terus menggonggong? Tidak. Singa hanya berjalan dengan tenang karena ia tahu levelnya berbeda. Begitu juga denganmu. Mengapa kamu harus membuang energi menghadapi orang-orang yang hanya tahu menjatuhkan? Lebih baik kamu melangkah. Cari lingkungan baru yang mendukungmu, yang menumbuhkanmu, yang membuatmu semakin besar. Dan inilah bagian paling manisnya saat kamu memilih pergi. Saat kamu memilih menarik diri dengan elegan, orang-orang yang menjatuhkanmu akan merasa kosong. Kenapa? Karena tanpa sadar, mereka butuh kamu sebagai target. Mereka butuh dirimu sebagai pelampiasan. Begitu kamu pergi, mereka kehilangan sasaran. Dan itulah kekalahan terbesar mereka. Jangan salah, meninggalkan bukan berarti melarikan diri. Meninggalkan adalah bentuk tertinggi dari perlawanan. Karena dengan itu kamu berkata, aku terlalu berharga untuk terus berada di sini. Aku terlalu besar untuk terus mendengarkan orang kecil. Maka jika kamu merasa lingkunganmu penuh dengan orang yang menjatuhkanmu, jangan takut menarik diri. Bukan karena kamu lemah, tapi karena kamu cukup kuat untuk memilih jalanmu sendiri. Dan percayalah, ketika kamu melangkah pergi dengan kepala tegak, itu akan lebih menusuk hati mereka dibanding 1000 kata balasan. Tarik diri bukan tanda kamu kalah. Tarik diri adalah bukti kamu sudah menang. Bahkan sebelum pertarungan dimulai.